peidan mu pudel ära. Peidan pudel ära. Kuhu ma peidan selle sinu? See ei mahu sinna. See ei mahu sinna. Sõidame liinibussiga ja liinibuss tuli tanklasse. See on nagu kooli ekskursioon. Minge ostke purksi tanklast, käige vetsus ja buss isegi mitte ei tangi. Full view. Saad teda kätte võtta või? Hello! Ta on nagu, where the fuck am I? tulime private paadituurile, oleks saaks erinevates kohtades snorgeldamas käia. On küll väga vipp tunne.
siin on nii selge vesi, et siit paistab isegi paadist, et siin on mega palju kalu. Täiega väiksed. Ei, sa võid anda. Aga kus sul sõbrad on? See on Monkey Bay. Ja siin on ainult üks monkey. Sealt tuleb keegi. Jaa, näe, seal on üks. Jaa, mis sa oled? Joku väike sina oled. Aga sulle ei anna keegi saia. Sa oled alles liiga beebi selle jaoks.
ka pauku. Ja nüüd on nagu, oh shit, anti ottava. Sa ei ole üldse elevil. Nad on valmis meid teenindama. See õhtusöök on bufee stiilis ja siis saad käia siin erinevates osakondades ja võtta omale mida iganes hingi haldab. Terve see saal on täis süüa. See on selle õhtu esimene koors. See ongi magic mushroomide eest. See on WC. Welcome! See on meie viimane hotell siin paketis. It's a mess. Ja nüüd me siis enne lennujaama minekut lähme vaatame üle veel Peak Buddha kuju ja siis lähme lennujaama ja lendame Kuala Lumpurisse, kus meil on siis 17 tundi stopover. Ehk siis me saame Kuala Lumpurit ka avastama minna natukeseks ja siis juba tagasi Perthi.